L'amour possède 1000 visages. Certains l'exhibent au monde comme un feu d'artifice. D'autres le murmurent à peine, comme une prière que seul le cœur peut entendre. Et puis, il existe des êtres comme moi, qui aiment dans un silence faisant plus de bruit que certains cris. Bonsoir, je suis le poète Amoétique, et ce soir, j'aimerais vous parler de ma façon d'aimer, ma sénat d'amour. J'assume pleinement ma pudeur, ce silence affectif que je tiens sûrement de mes parents. Je les ai toujours su amoureux, profondément, mais jamais je ne les ai vus se tenir la main. Mon père appelait ma mère fille de Akli, et ma mère appelait mon père fils de Hamar. Leur amour passait par les regards, et c'est dans ce silence-là que j'ai appris à aimer. Alors moi aussi, j'aime, mais souvent en silence. J'aime regarder ma sénat d'amour quand elle ne s'en rend pas compte. Dans ses yeux, je vois à la fois une immense fragilité et cette force mystérieuse capable de relever un homme sans même le toucher. Quand elle sourit, quelque chose s'éclaire en moi. Et quand elle rit, même mes douleurs semblent perdre une partie de leur poids. Je pourrais la regarder des heures, comme on regarde un feu pendant une longue nuit d'hiver. Je n'oublierai jamais ce jour où son père lui a demandé de choisir, lui ou moi. Elle pleurait, et pourtant, elle n'a pas hésité. Elle a tout quitté pour venir avec moi, même détruite intérieurement, même les yeux noyés de larmes. Elle est venue. Puis il y a eu le Covid, cette nuit où les médecins m'avaient presque préparé à son départ, cette nuit où j'ai prié comme jamais je n'avais prié, cette nuit où mes larmes cherchaient un miracle. Depuis ce jour, quelque chose vit en moi comme une peur silencieuse, la peur absurde de me réveiller un matin dans un monde où elle ne respirerait plus. Parce qu'elle est devenue bien plus que la femme que j'aime. Elle est ce lieu invisible où mon âme vient se reposer quand le monde devient trop lourd. Je pars souvent, le travail, les voyages, et je me suis hélas presque habitué à la solitude. Mais il y a une chose que je ne supporte pas, rentrer à la maison et ne pas la voir, même pour une courte absence. Le silence change immédiatement, et une angoisse étrange vient s'asseoir en moi, comme si mon âme cherchait soudainement sa propre respiration. Et pourtant, malgré cet amour immense, je sais aussi que parfois je ne suis pas assez présent. Je vis dans mes livres, dans mes phrases, comme un fantôme errant entre la vie et ce qu'il essaie désespérément de transformer en poésie. Je sens pourtant qu'elle aurait besoin de plus de douceur, mais moi, j'ai hérité de cette pudeur ancienne qui aime profondément, sans toujours savoir comment déposer correctement son amour dans les gestes du quotidien. Et cela me fait mal, parce qu'il est possible d'aimer une femme plus que sa propre vie, et malgré tout de ne pas réussir à lui offrir assez de soi. Nous sommes opposés sur presque tout, comme le feu et l'eau. Et pourtant, quelque chose nous ramène toujours l'un vers l'autre, comme deux aimants impossibles à séparer. Parce qu'au fond, depuis que j'ai failli la perdre, je ne regarde plus l'amour comme avant. Je le regarde comme un miracle fragile, que la vie peut reprendre à tout instant. Alors si parfois je me perds dans mes silences, n'oublie jamais, ma sénat d'amour, que je t'aime probablement bien plus profondément que je ne saurais te le montrer un jour. Seni Seviorum.